One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. A line kona na. Chunga pat na isim sa a line kona. Ve'amar Rava. Tua ijil pau abana ichal masang uva hi, an hai ithil jil pau ni khat revision bol kit le hon cha kona chun na, abana hung chal diu hiu. Rava in chidush asei hi. Yan chan a ina mu nauva chu, Sakhi ho in, thilouse sakhi ho thuseina a kona Beit Din ten halakha posek diu hi ana, kithana chungchang hile, ipi thil chungchang hile. Hia chu Reuven toh Shimon sakhi hi hon ta. Hung hon a le mi khat chu Sabbath apal kei e, aduda, chonset abol e, tia hung sei hon ahi ahile. Amani thusei dungjui chan a chu, na, amipa chunga chu action la ding ahi. Tha ding ahile tha ding, na, fine sah ding ahile fine sah ding ahi. Hitia chu halakha ahi. Ahin itiham khat na hiche sakhi teni chu, sakhi jou hi akimatdoh ahi ahile, jou thu asei, thu asei hon ahi ahile, na. Amani teni sakhi a thusei hon na a kona mipa chunga action kilah na, action pa chu amani chunga action kipe hi. Na, ini sei u. Eidim jom a mi mi tiu. Hiche action kila ding tia isei pau chu, ami teni in, sakhi teni in athuseina a kona, bekhavana a, hiche a dinga chu sakhi hi hon. Na, hiche a dinga chu ipi ham tile, hiche action lahna a chu pan ala hon ahi ahile chun, khonunga amani chu sakhi jou kimatdoh ahile chun, hiche action pa chu amani a kipe hi. Ahinla, hiche athusei hon a kona chu, ipi he, action lah ding chungchang pa kavana nei hon lou ahi ahile, hiche chu amani chunga kipe thei lou tiu. Jana ipi nasei uvam iti ahile na. Sakhi ni hunga le, Na'ara Me'orasa na, numei khat ipi ham tile, ajinei u atua hi kum 12 a pat na ipi ham tile lha 8 kikah itiu na. Na'ara Me'orasa. Hiche phat sunga chu ipi ham tile, apa chunga, achunga reshut um nalai. Hia chu apa in ipi ham tile pasal khat a dinga le kadesh abol, athinso ta, hung hon a le ipi asei hon e, sakhi teni chunga na. Hiche na, hiche mipa chun, Na'ara Me'orasa eimutpi ata na, asei hon hi. Chapang nu chu koi ham asei hon lou. Amipa bou asei hon hi. Asei hon ahile, atup hon chu, amipa thana a atup hon ahi a chu. Itia khonunga, jou thu kimatdoh ahile chun, amipa chunga action kila ding pa chu amani chunga action la ding. Ahile athu asei pet hon a chu, ipi he, hiche mipa chun, hiche pa chanu eimutpi ata asei hon ahi ahile, amipa kikiu talou. Numeinu hiche pa chanu atia ahile chun, ipi ham tile, hiche pa chanu atia ahile, achanu chu mi mutpisa ahi ahile chun, achu mi mutpisa nahilou ahi ahile chun, sum na ipi ham ti ahile na, mohar pa ipi ham tile, achanu chunga ipi he, eiho pao sei le man aneh ding chu. Hichu ito eivang ipi ham ti Na'ara chu bogeret ahi teng le vang, na, kum 42 le lha 8 hung val ahi ahile vang chu na. Jeo, aman pa neh thei talou. Tua isei pa chu ma Na'ara Me'orasa bou iti na phat chomkhat bou chu. Hichu aman aneh ding chu. Hia chu hiche pa chanu ipi he, na, achu ami hiche pa chanu ati hon ahile chun. Athusei hon a kona ipi kimu e. Abolpa jong tha dinga pan la hon. Abana le numeinu pa jong, aman aneh ding pa chu na, ipi he, lehafsid, ipi achansah agot hon. Hia chu khonunga sakhi teni jou thu akihetdoh na ahile, amani tha ngai hita, tha masanga chu numeinu pa, amani numeinu pa sum na achansah agot hon pa chu asum jat chu asah hon ding, abana amani chu tha ding tiu. Nathei ve? Ahinla, hi ipi ham tile, hiche mipa in, Na'ara khat, Na'ara Me'orasa khat eimutpi ata, koi chanu asei hon lou ahile chun, kavana nei hon lou ahi chu, na. Nathei ve? Atahtah nei khat le, numeinu pa chun, sum achan ding hita jongle, nathei ve? Action a kila khat le, kichi ding tale, hiche sakhi teni thuseina a kona chu, kichi lha ding tale, Beit Din te chi lha ding tale, numeinu pa chun, sum achan ding hijongle. Athuseina a kona chu numeinu pa, apa hiche pa chanu tia asei hon lou ahi chu, nathei ve? Aman kavana sum channa dia pan ala hon lou ahi chu, hiche chungchang chu asah hon lou ding tiu. Hichan chu Rava jana asei pa na, Ma'amar asei pa chu ipi ham tile, neokhat example ipi a tuni thusei, ijat ban ajil doh pau ihet themna diuva, neokhat revision in bol uve, tua hi aban cha le hon. Ve'amar Rava, Ploni rava hashor, vehozamu nehargin, ve'en mishalmin mamon, shoro shel Ploni, ve'en mishalmin shor mamon. שורו של פלוני והוא זבוב נהרגין ומשלמין ממון לזה ונפשות לזה. Tua hilchetna ipi tabang Na'ara Merusa chungchang tabang chan a chu ipi ham Rava in example lim ham tile lim dang khat ana pe hi. Alim chu ipi ham itile Torah in ipi asei, mi khat chun chas v'shalom gancha imutpi ahi ahile. Na, gancha bong ham kipoi, imutpi ahile chun, amipa Torah in skila sunga sel ahi. Sakhi ni hung hon a le, Reuben toh Shimon chu sakhi hi hon, hung hon a le ipi asei hon e. Levi in, na, bong imutpi kamu hon e, tia hung sei hon e. Achu ipi ham tile Levi atha got. Kamuvan tua tu ichi kisei u chu ipi ham tile, ihemil lou diu, abona ipi. Hiche action lahna dinga chu sakhi teni chun, amipa chunga hatara warning ana pe hon ngai chu, ane thei warning umlou le masam thei lou ti chu na, ti chu hemil lou di hi, stam a ipi ham tile thu sei a chu mo chi la di lou hi. Warning na pe hon nam, kana pe hon e, iti na pe hon nam, bol hih ne Levi, na bol ahile bei ti te na tha ding, iti na tha ding na, so ana kisap di de bol hih ne, Torah kona sul hi, bol tho tho, achu action la di ken. Amun ho doh kit diu gam tin, okay, abona chi, achi hoi action la di. Achu ipi asei hon e, Reuben toh Shimon chun, Levi in bong imutpi e tiu. Achu, athusei hon chu adih ahile, ipi, adin pa chu ipi bol thei, Levi songa sel ding, abong jong songa sel ding chu. Abong tha ding chu. Hoiya kona kimu ham tile Torah mefurash a Torah kijih a tua isei u chu na. Thusim a Bilam a na. Na. Example khat na pe ham tile Bilam, akhamor pita asangan in na, ajum so du da ipi e, Torah ipi ham tile Bilam, Hashem in abong, asangan chu athapi chu. Ipi jeh a athapi ham itile, Bilam, ajum na lou da du da na, hiche ham tile, hiche sangan ham, Bilam jum so chu atia na. Te thei ve. Achu rasha, mi phalou, achu bohna la, bohna sang pen, achu Bilam ahi vang, achu Torah in ipi ham tile, mi tia case na, neo khat ipi ham tile. Hita chu kiti sei dia, ajachat na lou da, ipi ham khat bolpi chu. Achu Torah in ipi. Achu amipa chu, sipa chu ipi ham itile, songa sel di hethem chu. Abong chu ipi chu sel na nei hon na. Ne thei ve. Ma bong chu la, ani lo ro che la ti thei lou ana. Bong chu la ne thei ve. Ipi chu sel na nei abong chu tha li di na. Achu Torah in ipi ham tile hil got pau chu, ipi a bong pa tha li ham itile. Abong chu hing ta le, min ipi asei diu ham. Hiche bong hi e ti, hiche mipa na, ana imutpi bong chu, amipa kithana pa chu agel lou diu ahi ti. Abana bong in ipi ham tile gancha mi khat avih di ahile, na, abong tha di kiti chu, bong seh seh. Ipi ham tile bong chu ipi ham tile, teva chu alunghan jeh a chu mi avih di chu lai, ne thei ve, mi seikhel ipi ham tile, sila pha hetna neilou, ipi ham na tha, ipi ka na tha va. Ipi jeh a kithat ham tile, mi atha a chu, amipa athipa minsetna lou dinga ipi ham. Na, Zekhel a minsetna pa ne thei ve, umna lou dinga abong pa kithat chu. Hiche bong e, hiche mipa na vit di pa chu. Achu amipa dinga ipi ham tile, thi teng le minsetna nei chu. Hiche ma banga chu. Hiche bong e, hiche mipa na, ana imutpi bong chu. Wa, mipa minset. Hichu, hiche Torah in chan mi khat kavut api am na, mi khat ipi ham tile, mi khat chu. Rasha chu athau chu na. Achonset athau chu. Eiho gel a chu khuta rasha ahile, minu suh minset ding na, kisei sei hen adu da, Torah hung a le lo. Kithat ta na, chonset a kithat ta na, jeo. Itiham khat na hiche ipi ham tile, akitha u nunga minsetna khat na nei thei ding na, agancha chu that vo ta Torah in thupi ape. Agancha chu umdan le amipa na, minsetna ipi ham tile na, sem lo to ipi ham um di. Hiche a kona ipi ham tile example khat na chu, halakha poskim chu a kona chu, example khat na, mi kithana ho na. Example, mi kithana video ho vet lou ding tiu. Ipi jeh ham itile, akivet laisea, amipa thipa dinga na, bizayon ahi tiu chu. Bong tabang chu chu la bong. Namu laisea, nagel doh doh na. Hiche video, hiche video, hiche video ne thei ve. Amipa thipa dinga ipi ham tile, kavut ahi poi tiu. Tua tampa ya. Tia tampa jeh a. Hia chu ipi, tua athusei pa chu, Reuven toh Shimon chu athusei chu ana dih tale, Levi chu atha diu, bong atha diu chu. Abong chu koi bong ham itile, Yehuda bong ti dau te na. Yehuda bong ahi chu. Hutile, athusei hon na a kona chu, ipi ham itile, athusei got, athusei, Reuven toh Shimon thusei chu, Beit Din a chilha ding tale, na, Levi jong tha ding, Yehuda jong abong achan ding chu. Na thei ve? Ipi hung ti te. Reuven toh Shimon chu, jou thu hi hung, tua sakhi a jou na, jou thu a, sakhi hi, Eidim Zomemim hi hung kiman doh ta. Action la le ta tua hi. Levi sunga action ala hon gut pa chu, amani chu action la le chu na. Beseder, amani tha le ta chu. Ngai te le ti, athusei nau a kona chu ipi ham ti, athusei chu ana dih ta le, Juda bong, Juda achan di chu la. Huti le, na, eiho gel a chu. Juda bong achan di a chu, amani chu sakhi jou hi akimat doh ahile chun, Juda chunga abong chu that, kithat talou jong le, jou ahi ta a chu na. Hia chu pan ala gut hon ta ba, pan ala gut hon a chu abong thina ding tau te. Hia chu Juda bong asa hon ding, abana le amani sunga kisak di di. Ne thei ve. Hia chu Baraita lo, Ravan lo. Athusei hon a chu ipi asei ham ti, ayo, ijan a isei ta bong. Ipi, Levi in bong a imutpi atiu. Huti le, akavana chu Levi chunga bou chu, bong chung hilou. Na, athusei hon chu ipi ham ti le, chilha di le, bong kithat di jong le, athusei hon a kona chu bong chungchang, bong neipa chunga, abong pa channa dia pan ala lou chu. Levi in bong a imutpi ati hon chu. Achu Levi chunga bou, pan ala hon, achu Levi chunga pan ala gut hon na, thana di chungchang chu amani chu action kila amani kithat di. Na. Ahinla Rava hung a ipi asei e, ahinla, Levi in Juda bong a imutpi ata asei hon ahile chun, achu Levi chunga kiu pan ala hon lou, Juda bong ati hon ahile chun, amipa bong ata min asei hon ahile, amipa bong jong ipi ham ti le, achansa agut hon tina chu na. Hia chu itiham khat a chi, asei ta chu asei hon jou nunga, khonunga jou thu hi akimat doh ahile chun, Levi bong, Juda bong man chu ijat ham, 1000 asa hon ding, 1000 le asa hon ding, cheu teng le chun ipi ham, amani chu sunga kisep di. Hita chu Rava in ipi ham ti le, jana isei tabang lim tah kibang chan a chu avel a ahin sei kit chu. Achiu chom. Jana isei pau chu ipi ham ti le, numei chungchang hi ana, tua ahile bong chungchang, athusei pa na. Achu, na, ne thei ve, adan pa kibang chan, Rava in avel a ahin sei chu. Gemara hunga question ahin doh hi, Gemara hunga ipi ahin sei. Ha tu lama li, hainu ha. Na chu, ipi ham Rava in ipi si, dan pa avel a ahin sei na. Ahi chu, alim chom chom ahin pe vanga chu adan kibang bang pa chu, na. Sakhi teni in, sakhi jou teni chun. Athusei na hon a kona chu ipi ham. Hiche pa chanu ati hon lou ahile, na, hiche pa in, numei khat, Nara Me'orasa imutpi ati hon a, koi chanu asei hon lou ahile chun, hiche numeinu chunga chu sum asa hon lou ding tiu na. Asei hon le bou sa ding, bong chungchang jong. Bong a imutpi ati hon ahile bong chungchang asa hon lou ding. Hiche mipa chun, hiche mipa bong a imutpi ata asei hon ahile. Adan kibang chu. Ipi dan Rava in, hiche dan kibang pa chu avel a ahin sei ham. Ithei ve? Yes, Gemara ta question adoh hi. Alim kibang bang chu la Rava, ipi avel a nahin pe kit na. As Gemara hunga ipi asei e. Ai, mishum dekai baya aluye de Ravai Rava. Ploni Rava shori mahu. Mi amreinan adam karov etzel atzmo ve'en adam karov etzel mamono. O dilma amreinan adam karov etzel mamono bata divai hadar. Pashta adam karov etzel atzmo, ve'en adam karov etzel mamono. Yesu Rava in Gemara hilchetna ape hi. Atahbeh a hiche dan pa hi Rava in asei ngai lou ahi, ti atahbeh a ana asei ngai lou ahi. Ipi jeh a avel a ahin sei ham iti ahile, Rava in mun dang khat a safek chi a, hiche safek chungchang aseina a kona chu ipi ham, hiche dan pa ahin sei thu ahi na, atahbeh a asei ngai lou ahi, adan pa ipi ham tile, jan a numeinu chungchang jildoh thei ta, hiche dan pa chu numeinu chunga jildoh thei ta, avel a asei ngai lou, ipi a avel a ahin sei ham iti ahile, thil dang khat safek aseina a kona, hiche hung lut kha ti, ipi chungchang safek anei na. Amasa in anei, in asei u ta hi. Pasal khat hung a le ipi ahin sei. Hiche mipa in na, sakhi ni, pasal khat hung a le, sakhi dang khat um hi. Hiche mipa in kajinu eimutpi ati chu. Na, hita chu asei hon ahile, amipa chu, athusei chu adih ta chu, sakhi dang khat ana mu hi, ama chu sakhi ni na apang thei. Na, hiche mipa thana chu pan ala hon a ipi, hiche mipa thana dinga chu, ajinu eimutpi pa thana dinga chu, ama sakhi apang thei hi. Na, amipa tha ding. Ahile ajinu la le, ajinu itha diu na. Asa ajinu ahi ahile chun, ama ajinu toh kinai ahi, asa ajinu chungchanga sakhi apang thei lou tiu na. Khat pa chunga thusei pa chu, ama sakhi a kasher hi, athusei pa la a ding. Amipa tha ding hi. Ajinu chungchanga thusei pa chu ahi ahile, ajinu chu ama da karov ahi a chu, athusei chu man thei lou, kila lou, ajinu kithat lou. Na, ka mobile ipi ham tile, ajinu chu, ipi ham tile, kituba imacha ipi ham tile, na, man imacha, ana kila lou a, akhan ding ding ahi a, chupa chu adan chom hita le, koidoh leu hen, ajinu chu, ama thuseina a kona kithat thei lou. Ithei ve, ipi jeh ham tile, adam karov le atzmo, mi khat chu ama le ama, ipi ham tile, sakhi apang thei lou, ama chungchang sakhi sei thei lou. Abana ahile, ajinu chung karov a jong sakhi apang thei lou hi. Aish HaKarov ama pasul hi. Ethei ve, midang chu sakhi a pang thei tiu hi. Achu Rav a hung a le, safek anei hi. Mi khat hung hen lang, hitin sei tele. Na. Dan chu, Reuven in bong anei chu. Shimon toh Reuven, na, um khom hen. Reuven in bong anei. Shimon toh um hon, Levi in Reuven bong chu aimutpi. Na. Achu Reuven hung a le ipi ahin sei, Beit Din te koma. Levi in ka bong aimutpi ati chu. Ama bong asei chu, na. Levi in ka bong aimutpi ati. Achu khuti ahile. Achu Shimon amu chu sakhi ni ta. Shimon sakhi khat hita, Levi atua Reuven chu sakhi khat hita na. Levi thana a chu sakhi ni um ta chu la na. Achu tha ding ta chu. Beseder, Levi atha ta. Abong le le. Na. Achu ipi sei, ka bong ati chu. Levi in ka bong aimutpi ati le. Abong chungchang sakhi a pang chu. Achu abong chu ama da karov kit chu na. Achu ipi ham tile mi, itua ipi ham tile halakha isei pau. Adam karov le'atzmo, ama mi khat ipi ham tile ama karov pa sakhi a pang thei lou ita isei pau chu na. Ajinu chungchang sakhi a pang thei lou. Ama chunga sakhi pang thei lou. Ahi chu ama karov iti pau chu. Gancha chungchang mamon sum le pai chungchang ama nei le gou chungchang jong chu ama sakhi a pang thei dam, pang thei lou dam ti safek ana nei hi Rav a. Ethei ve, Adam karov le'atzmo tile, ama mamon jong chu sum le anei le gou chu ama da karov chu la. Khuti le, anei le gou chungchang chu sakhi a pang thei lou ding a, pang thei ding a. Achu nafka mina chu ipi ham iti ahile, apang thei ding ahile chun abong atha tiu chu. Apang thei lou ding ahile chun, Levi kithat ta, abong kithat thei lou ding chu. Abong chungchang chu sakhi khat bou, sakhi ni um lou. A sakhi ni, ama chu sakhi ni nei a, ama chu pasul hi abong. Na, sakhi ipi ham tile abong pa, chonset bon abong kimang e ti chung asei pa chu, abong chungchang chu ama nei le gou a chu, ama toh kinai a chu, sakhi a pang thei lou hi. Ethei ve, khuti ahile chun, again, abong chu kithat thei lou ding. Achu, agancha chungchang ipi ham tile nei le gou chungchang, sakhi a pang thei ding iti uva ahile, agancha tha ding. Pang thei lou ding iti uva ahile, agancha chunga thu asei pa chu man thei lou a kila. Levi kithat, agancha kithat lou ding. Ethei ve, hita chu Rav a safek ana nei chu. Safek ana nei uva chu ipi Rav a ipi sei ham itile achaina. Ipi sei ham itile, Adam karov le'atzmo, mi khat chu akineipi a sakhi a pang thei lou ding ti pau chu, akineipi tahtah bou kisei nei bou in, ama tabang aji achate ho na. Ahinla, agancha chungchang kisei nei poi tia Rav a ana sei. Hiche safek pa halakha seina a kona chu bong chungchang halakha pa seina a kona chu na. Mi khat ipi ham tile ka bong ama toh, ama in ka bong aimutpi e tia aseina. Hiche halakha abong chu ipi ham tha da tha lou tile safek aneina a kona seina abong tha ding tia. Hiche thu aseina a kona chu na. Halakha a isei pau. Ami, hiche mi pa in bong aimutpi e. Hiche mi pa in hiche bong aimutpi e ti halakha pa ahin seidoh kha poi ti. Ethei ve, atahbeh a ipi ham tile avel a tha sei ngei lou ngai lou jong le. Hiche pa safek aneina a kona chu hiche halakha pa safek ahin tha sei kit. Ipi kit chu, maskana de tuni khut ga leu hen, achaina, kum khat nei ga nei le hen, tu chana i thil jil uva chu, kum khat na ga nei leu hen. Eidim zomemim ho, sakhi jou ho chu, gotna pe ding hi. Iti teng le gotna pe ding ham iti ahile, athuseina a kona chu kavana a na, action ala nom, hiche toh bou bou chu amaho chu action kila. Kavana nei lou uva ahile chun, action kila thei lou hi. Aban kit ahile, mi khat Adam karov le'atzmo, mi khat akineipi a sakhi a pang thei lou ding tia isei pau chu, mi ama karov tahtah na ama aji achate ho kiseina na. Ahinla, ipi ham nei le gou chungchang a kiseina, anei le gou chungchang chu sakhi a pang thei hi, athuseina a kona, a action ipi ham tile, agancha chungchang action la thei ding na. Hiche chu ipi ham tile, i jil u. Tua hi Baruch Hashem, Mishnah aban pa cha leu hen ta Mishnah thah i lut diu tai a. Hiche chu Mishnah Rabbi Meir toh Chacham te kinelna. Lasa ipi ham tile Motzi Shem Ra, Beit Din thu ngai, ngai te pan khum na. Thah tu te. Ai de, i sei lou pi se me, ipi ham tile chula. Lo, tua i jil pau chu Mishnah la ai pe, tua la Motzi Shem Ra numei chungchang a na Beit Din thum in atan dam, Rabbi Meir thum ati Chacham te som thum, hiche chungchang chu i jil chu chan chan na. Tua hi a Mishnah ban pai cha le hiu. Lo, maskana ta chu thil tamtah, halakha tamtah i jil beu na, thil dimset i jil u. A Mishnah kona chu lim dimset i jil doh beu chu, halakha dimset potdoh hi, hitabang dinmun tale ipi ti na, hitabang lim dimset i jil doh hi. Ken aban cha leu hen tua hi, Makot Beshlosha. Tua hi, Makot Beshlosha kiti. Makot Shlosha kiti chu mi khat in, tua kithana chungchang hi talou, molnehna chungchang na. Achu Arbaim Chasser Echad, mol 39 vei vei diu. Ina sei u ta iti vei vei mi ta ahile. Amasa ina sei tau hiu, mi khat chun makot neh ding ahile chun. Na. Example khat a mi khat in, lung khat aneh kha ahile. Na, kharakim neo khat neh, khat bou neh kha ahile. Asu, makot khat na, makot hu itobanga gotna kipe ham iti ahile, Torah a kona bol phal lou na, negative commandment ho a gotna kipe, makot kipe so. Negative commandment ho a thina chungchang a jao ahile kithat chu. Ha chu ahile thina na mi tam lou chu. Karet um chu na. Karet um ahile karet na amu ding ta chu mi pan. Karet um lou khat um kit ve to. Example, vohsa neh na. Torah kona vohsa neh phal lou. Mi khat vohsa neh ta hi. Vohsa neh a chu itha diu na, kithat thei lou pi a vohsa neh chungchang. Vohsa neh a chu karet na mu ding na, karet na mu lou pi a. Ache vohsa neh pa chu deoraita, Torah kona palkeh a chu negative commandment, Beit Din te ho in, 39 makot vei ta vei diu hiu na. Hiti chu ngai leu chun, 39 makot na vei diu hiu. Hiche vohsa neh jeh a. Mi khat in, lung khat aneh kha ahile, Torah kona, Torah negative commandment li apalkeh chu. Chamesh lavim lou nga palkeh hi. Nga palkeh hi. Vohsa vei nga neh toh kibang, khuti le. Vohsa khat vei neh jeh a chu 39 mol aneh ding ahile. Lung neo khat neh kha jeh a chu 39 kaful chamesh. Mai lou chu. Jeh a chu lung neh chungchang vohsa sa gimnei ati pau chu stam hilou hi ne thei ve. Enche ho na. Lampi lai kilo vai pa dei su thing va ka so thing e ta ni o isa ni. Judaism kichim nei lou chu Judaism. Ya, chu leiset a chu ipi ham tale, Hashem in iti in pi dam, na in in e kha te kha su selom chu va mi khat bol lou ahile chun iti in pi dam. Asa ni gen thei dia khat in pi mai thei na. Asa leiset a in pi lou ahile chung langa chu, kikhol ding na, mai hilou ding. Iti makot api ve. Asu ipi ham tile, akijam sa va, khat vei, ni vei, thum vei, ni vei, 39 vei, ya la kichi tau ati hilou. Lo, akijam sa va. Hiche mipa hi, ijat i vei a di thi thei dam ti, ati se na, het u chu. Mum he u chu, na. Hijat ita hi vei a di thi thei di. Asu athi louna dinga vei ngai u. Khat vei akijam sa diu, khat vei pak ta vei diu. Amipa athoh jou nalai le, aban pa chal lha le. Athoh jou lou, akijam lha ta jeu. Thei talou. Na vei bia le thi di ta hi, apohdoh diu, ajan diu hiu. Ahung damdoh teng le, khat vei bou neh nalai chu na, 39 vei neh dia, 38 vei vah nalai chu. Ya la bou. Ai, kichim nei lou chu, Torah kichim nei lou hi, adin tah tah. Ajan dam diu, avei kit diu, ajan dam kit diu, avei diu ta chu. Hiche 39 vei va, amu tu a chu ta chu bol diu. Ta chu mi second ma kona na kijih hi. Se ta chu koi doh lou na chu pa chu. Tua hi makot a hung lut diu tai a. Ya, chu tulai ipi ham tile Beit Din action ta la thei di koima um talou na. Ya, chu mi hose khop se khop se, adei di min abol bol, adei di koima, masang lai chu khuti adei di um lou chu. Ya, chu ipi ham tile mi hon, Pathen ngailutna jeh a Pathen hou te hi ung le, kichat le Pathen hon hou ta chu, upai um talou ne thei ve. Ya, chu Beit Din ten tha nei u, ya, chu koiman asur apal kei um lou. Hei, hiche lai ipi ham tile, hiche neh aphal lou hi, ahile koi le, akit an bol bol, kei chu Beit Din ten chunga action la thei chu. Tulai example khat na ipi ham tile, government in na, mi chunga ipi ham tile, koi le, ramdol a dom a na lhei ahile chun na, action na chunga la thei tabang a na. Example, te condition ne thei ve, mi khat toh na kinah ta, na khut na la kha le, so action la thei bang a ne thei ve. Ta chu masang Beit Din ten tha na nei, tulai, Beit Din tha nei talou hi, pi bai lou ta diu. Ya chu min adei dei abol, adei dei koiman ma cha sei lou ne thei ve. Lo, vei lou, got na pa vei lou ya. Ya chu Beit Din ten api lou ahile, Pathen in api di. Na, Pathen in api teng le chun, a chu nop thu hi talou hi. Ka khat le Beit Din te ajo nop jo na. Beit Din te ipi ham tile, tua i sei pau. Mi khat in, vohsa khat nei a chu, shloshim vetisha na, arba'im chaser echad, 39 makot api uva ahile, jeu, avohsa neh jeh a, agotna pa, leiset a kichai ta jeu. Chunglang gotna mu lou di kichai ta jeu. Atheng ta hi mipa. Abana ahile mipa kit na abol nom talou di ne thei ve. Koi jong avel a neh nom dong chu tu chu na. Koi jong mol neh nom di chu. Koi jong chu tu chu neh nom di. Koima abol ngap talou he sai. Achu si bol na kisutheng na nei ta, abana ahile, avel a bol ngap talou di tai. Tua hi, mol kinei, kiveina um lou, gotna imacha um lou hi. Ibol a jongle, aban kibol, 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 kikhol chu. As nga tang e ti nom chu na kikhol, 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 kikhol. Hichu a pull up a neh ding. Seder. Hia chu Mishnah Makot chungchang a hi, mol veina chungchang pa na, tua Makot ta, Makot te mol a vei lou pi se phem te le Ritsua na, sakol vein ho a na. Sa pi ta, sakol khao ta bong hi pi te le Ritsua, sabun a kisim ho a vei u sa na. Thu dou di na, a sangkhol la dou diu, tun tun va. Ke pa se. Kong va ki vei so, nu lai, nu lai. Ya, hichi tabang ipi ham tile, Makot chungchang pa, hichi ipi ham tile, tua isei pau kithana chungchang hitalo. Mol a veina chungchang pa chu, Beit Din ijat atan dam itile, Tana Kama in Beit Din thum ati, Rabbi Ishmael in 23 ati. Kinel nom kit hi na. Hichi Mishnah kinel nom kit hi. Beit Din thum in atan dam, 23 in atan dam ti kinel nom lou kit. Tua hi a Gemara hung lut deu hen. Ai, minahni milei. Amar Rav Huna amar Kra, ושבתום שניים, ואין בית דין שקול מוסיפים עליהם עוד אחד, הרי כאן שלושה. Tana Kama dungjui a, Makot chungchang, mol nehna chungchang, Beit Din ijat in thu atan dam itile, Beit Din thum in atan ding tia Mishnah kisit hi. Gemara question adoh in tin le, hoiya kona Mishnah in ajil ham ti, Beit Din thum pa Makot chu, hoiya kona ajil na. Chu het u chu ipi ham tile Torah, eiho Torah u sia bon a makol pi ngai chu. Thu khat na sei ta hi, hichi, hoiya na makol hoilai o. Nan pi ngai chu la na, mo sei hilou hi, makol na nei ngai hi, a source na nei ngai. As Gemara question adoh ta hi. Hichi Mishnah in, Beit Din thum ati chu, hoiya kona source na, Beit Din thum na ti na. Pasuk ve leu hen, aning a chu pasuk ipi kisit ve leu, Aleph chu ve leu chun. כי יהא ריב, na mu ve, aning langa Aleph chu na. כי יהא ריב בין אנשים, ya chu ipi ham tile, mihing le mihing kinahna chungchang ta chu. ונגשו אל המשפט. So, Beit Din hi kom hana gache hi. ושפטום, ati. ושפטום, ti chu ipi ham tile, לשון רבים, na, plurals, apao pa ipi ham tile, pao tam a man chu. ושופט ati lou na, ושפטום ati ahile, tamtah in thu tana sei tau. Tau hilai le Torah in, tamtah thu kisei teng le, ni kisei nei chu. לשון רבים ati le ni na hi na. Ni a pat na chunglang u sei ipi ham tile, na, ne thei ve, kibang bang hitai. Hoilai לשון רבים ati teng le, ni kisei nei hi. Asa pasuk nga, ושפטום ati. שופט ati lou na. שופט ati le khat hi a. שפטום ati a chu, ni hi. Achu, hiche chungchang hi ipi ham tile, pasuk chungchang hi ipi ham tile, Devarim bung 25 chang 1 na hi a, hiche chungchang a hi, mol a kiveina chungchang pasuk hi chu. Hiche a hi Torah in ipi asei em tile, ושפטום ati hi, לשון רבים aman hi, לשון רבים aman ahile chun, Beit Din ni te na hi na. Ale, Beit Din in thu tan thei lou chu la, khat in ken khat lou tile, iti, i cha la du na. Achu ipi hei, atam jo umna lou, umna dinga chu khat kihap be, chua kona chu ipi ham itile, hiche pasuk a kona hi, Makot chungchang Beit Din mi thum in atan ding ti pa, tana. Ni pa pasuk a kona kijil, eva khat chu kihap be hi. Ahi chu i hap be lou ahile amani ni chu i thei lou chu la. Anda chu ipi ham tile, odd number hi ngai na, English to, English to, English maths pao kisei le, even number hi lou di. 2, 4, 6, 8, 10 hoi thei lou di na ta chu, example khat na na. Achu, akibang, ipi ta te kona, 50-50 thei lou di. Achu ni ahile, 50 khat ni ken khat lou ti thei talou, khat kihap be, chua kona chu ipi hei, ושפטום tia kona hi, hiche Makot chungchang Beit Din, mi thum in atan ding ti pa kijil doh hi. Gemara hung question adoh ta. Tua hi neokhat pilpul in hung lut diu, neokhat ve leu hen. Iti na jil na Gemara question adoh ding hi. אלא מעתה והצליחו שניים וגירשו שניים, הרי כאן שבעה. Gemara question ngai tele ti. Hiche pasuk a kona hi ושפטום tia kona hi לשון רבים ni kiseina. Chua kona hi mi thum e na jil doh na. Pasuk aban chal ti. Pasuk chal leu hen ve leu hen ipi asei. ושפטום והצדיקו והרשיעו. Achu. ושפטום chu ni ahi na ti ahile. והצדיקו jong chu ipi ham tile, לשון רבים chu ni. והרשיעום, לשון ni. Ahile khuti ahile chun, 2, 2, 2, 6, ajo khat na be tu, 7, שבע chu la. Na thei ve. Achu abona ipi ham tile, ושפטום, Beit Din ten athu atan kiseina chu. והצדיקו, Beit Din ten athu atan kiseina chu. והרשיעו, Beit Din ten, abona Beit Din ten athu atan nau thu chang ngan chang chu. Achu, ושפטום chu לשון רבים ahi ni ahi na ti ahile, והצדיקו jong chu ni. Na, vilsu jong ni, hute le gup hita. Ajo khat na be toh chun, sagi ta chu la, hoiya kona thum nati jong, sagi hi la. That's Gemara question adoh hi. That's Gemara hunga tua hi a pasuk pa tua a pasuk hilchet diu ahi na, tua hi Devarim bung 25 chang 1 hi a, ei pao a sim leu chan a be a bei di hi, ei va Ivrit ahi teng le, Chachamim hon, a lashon a ipi ham tile na hilchetna pe ngai u na. Achu, ipi ham tile Torah pa, ipi ham tile ho, that's i sil teng le, thil ho i sim teng le, ama pao a kijihna bou i sim teng le, kichih thei ne thei ve, thil na jil doh thei hi. Achu example khat na ipi ham tile mi khat na, to example na pao, pasuk ka le ta, chu ei pao ka le na, ka le ta, ka le ai le, a sim ho na sim vai le, kituh sel hi, why, question um lou chu. Ahi chu a le pa in a sim thei, mi in a sim ho in a sim teng le, hetna dinga le chu. Nete, ama Torah a original a kijih pa na vet teng le chun, nang sim thei a le lou chu. A kijihna Torah Pathen a sei tou a chu a kijih hi, cha kona chu ipi ham tile question tam ta, a sentence pa ipi ham tile kituh lou, ipi a kituh lou ta chu kijih ham tile bekhavana Pathen a jih hi, ipi hil nom ham tina thil tam ta, dan le mol tam ta kijih doh thei, thei ve. Achu Gemara tua question adoh diu chu ana hi. Sagi po ta chu la, hoiya kona thum e nati na. Ela, omer la Gemara, ipi asei Gemara in. Hahu mibai le, hahu mibai le, kidi ula amar ula remes eidim. Wai, wai, wai. Chipa hi Bezrat Hashem, aban teng le kilo hoi dua i chal lou ngai lou le. A hilchetna pa hi abona hung chal lha dia na, chaina chan hung chal lha dia. A kim lai chan a i um vai le chun, balagan a i um ve diu. Tu chan a ipi ham tile, tu chan a i hemi lou diu chu ipi. Makot chungchang ipi ham tile, mola kivei chungchang hi dan pa hi, Beit Din ijat atan dem, thina chungchang pa chu ahi le, 23 in atan teitei ngai tiu na, ata i sei ta bang uva chu, i tua makot mola kivei ding chungchang pa ijat atan dem i ti ahile, kinelna hi, Tana Kama in thum ati, Rabbi Ishmael 23 ati, hiche thum ati pa, ama kosol pa chu, akit teng le ve leu hen na. Aban pa hi phat nei lou diu tai. Baruch Adonai leolam amen ve amen.